Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom kwv tij sawv daws uas tam sim no nej tab tom saib kuv cov video na. Hnub no kuv tuaj hauv lub tsev no yom, ces kuv tuaj tsham kwv tij no thiab, ces kuv tuaj ncaj uas lawv cov niam ntxawm no ho muaj ib tug nyuam yom, ces nws ho tsis yug thaum me los loj hlob tav no nws ho mus tsis taus kev na, ces kuv coj nej mus saib na yom. Txom nyem dhau thiab pab hlub dhau na. Na, tus me nyuam kuv hais nej na, tus no na. Koj puas txawj piav lus? Koj puas txawj piav lus? Tus nyuam no na, ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws, nws nyob tau txom nyem tshaj plaws li. Kuv tsis tau nug cov niam cov txiv tias nws muaj tsawg xyoo no na, tiam sis mas ntsia tus me nyuam no ntxim hlub tshaj plaws li. Kuv kuj xav hais tias tej zaum thaum me tab loj tav tav no nws kuj tsis tau zoo tes zoo taw thiab. Yus ib sim neej los ces yus kuj xav kom tau zoo tes zoo taw nrog luag, tiam sis mas tus me nyuam no yom, ces nws ho tsis tau zoo tes zoo taw, ces nws ho los raug txoj kev txom txom nyem ib yam li no lawm. Lus los tsis paub ib lo lus li na, kuv hais tias koj puas txawj piav lus los nws nyob luag lawm xwb. Yog li ntawd ces kuj yog ib tug neeg tias txaus hlub tshaj plaws li lawm. Txawm tias nej cov nyob teb chaws, nej nyob teb chaws vam meej los nej tuaj, nej ho pom no los nej ho pab hlub peb cov nyob tom qab thiab yom. Ces ntsia nws kuj ntxim hlub kawg nkaus li. Nws niam tawm zoov na, nws niam tawm zoov ib pliag kuv nug tus niam seb yog li cas. Maiv, koj puas txawj piav lus? Koj hais puas tau lus? Koj hais tsis tau? Txaus hlub heev na, yog no na. Ces hnub no ces kuv kuj tias muaj sij hawm thiab yom, ces kuv nrog kuv tus muam, tus phooj ywg ib tuaj xi na yom, ces ib tuaj saib nws tus niam laus na, ces nws kuj hais li ntawd rau kuv thiab. Ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog dag yog tiag no thiab. No ces thaum peb tuaj txog ntawm no ces kuv mam li pom tus nyuam ces ntxim hlub heev li na, nyob ib tug zoo li no yeej tsis pom, yeej tsis pom ntuj, yeej tsis pom hnub tsis pom hli li na, yeej nyob ib tug li no xwb mas kuj hais tias txaus hlub heev tshaj plaws li lawm. Peb cov phooj ywg nej nyob teb chaws vam meej lawm los nej ho xav txog peb cov Hmoob nyob txom nyob tom, tseem nyob tom ntuj qub qab thiab yom. Ces nej saib tus nyuam nej pab hlub hais tias nws ib txwm nws yeej tsis paub piav lus li no lawm. Yog yus txoj hmoo ces yeej ua tsis dhau li na. Maiv, koj tsis paub piav lus li los? Txaus hlub dhau yom. Hnub ces tuaj wb tuaj xi ces kuj tias tsis zoo kiag, lub ntuj kuj los nag tshaj plaws li thiab na yom. Ces lub ntuj los nag kawg li ces tam sim mus tsev los kuj mus nyuaj heev na. Mus tsev los kuj mus nyuaj heev thiab. Lawv lub tsev no na, nej saib lub tsev no, lub tsev no, lub tsev nyob no na. Lub tsev no thiab, kuj nyob tau txom txom nyem xwb cov phooj ywg. Tej tsev no puab av li puab av xwb, twb yuav pob thiab. Muab ntxias los mas ntxim hlub heev tsev neeg no. Kuj tag tag cov nyuam kuj mus taus kev tag tag na, tsuas yog tib tug li ntawd xwb. Nram no ces kuj yog lawv cov taub tej no yom. Nram lawv cov taub na. Yuav rov qab coj nej mus nug ib nug tus niam hlob yom. Niam ntxawm, koj tus nyuam no es thaum nws yug los nws txawm zoo ntawd los yog li cas li ntawd na? Thaum nws yug lug es tau xyoob tau ob lub hlis ces nws tseem txaus mob ces nws tsis paub quav tsis paub has lus ces peb coj mus, coj mus huv txiv xeeb ces peb muab ntaus ntaus teej txiv teej txiv no ntsuaj taag ces nws txawm ca moog tsis tau. Lawv muab ntaus thiab los? Lawv muab ntaus ntaus teej. ntxuaj taag ces nws zoo lug ces nws ib ce dlaab tsi tsi khov le ces nws tau tas hov no tseev yuav pub, noj mov pub, haus kua pub, nws tau koj no yog. Koj mas txaus hlub dhau na, yog yus. Nws cov poj tuav, thaaj tib neeg tuav cov niam txiv no tau mov hab kua tseem yuav pub, twb tau 19 xyoo. Tau tag xyoo tam sim no? Tau 19 xyoo. 19 xyoo tam sim no lawm? Tam sim no tau 19 xyoo. Tau 19 xyoo tau lub txwj hlis taag lug na. Ntawd na, tus me nyuam no yog, ntawd thiab pab hlub kawg nkaus yog. Kuv kuj xav tias nyuam qhuav tau plaub tsib xyoos no tab. Nws tus niam ntxawm no, niam ntxawm tias tau muaj 19 xyoo na, tsoom phooj ywg nej sawv daws tab tom saib na. Muaj 19 xyoo lawm no tab tseem zoo li no xwb, txaus hlub tshaj plaws li. Nws thiab kuj tsis muaj ib yam dab tsi thiab tsis muaj dej siab li thiab ces kuv kuj tuaj los kuv kuj tsis muaj nyiaj thiab ces kuv kuj tuaj kuv kuj tsis muaj nyiaj thiab no ces kuv kuj muab me me li dej siab uas muab nws yuav dej haus thiab. Li ntawd xwb os, kuv tsis muaj nyiaj thiab ces kuv kuj muab me me ua dej siab rau nws xwb yom. Ces nej cov tsoom saib sawv daws nej pom no los nej pab hlub thiab na. Maiv, txiv ntxawm muab nyiaj koj. Txiv ntxawm tsis muaj na. Txiv ntxawm tsis muaj es txiv ntxawm muab me me xwb no na. Twb tsis muaj los muab qho me dej siab yuav dej haus. Ua ntawd thiab os, nej tsoom saib nej pom no los nej pab hlub tus me nyuam thiab yom. Lawv vaj tsev ces kuj yam no xwb na, tsoom phooj ywg nej tab tom saib na, kuj nyob tau tias txom txom nyem thiab xwb. Kuj txom nyem thiab xwb ces yog nej pom no los nej pab hlub thiab. Kuv tuaj txog no los kuv twb xav tsis thoob li thiab, kuv xav tias muaj ces yuav muab ntau tab vim tias tsis muaj thiab ces kuv tsuas muab me ua dej siab rau tus me muam los sis tus no yog ntxhais yom, muab rau tus me muam no xwb. Vam thiab cia siab tias muaj txoj hmoo twg koj rov qab kho tau koj sawv rov qab los, rov qab zoo rov qab los na. Ces kuv kuj tias muaj lus ntsib nej sawv daws li no xwb na yom, muaj lus ntsib no xwb, yog tias muaj dab tsi tsis haum no los nej ho sau ntawv rau qab, ho comment rau qab ces kuv mam li saib kuv mam li teb rau nej. Ho yog nej xav pab, muaj kev nej xav pab no los nej ho, kuv mam li muab kuv qhov chaw nyob thiab, kuv muab kuv lub Facebook pov hauv thiab kuv muab lub xov tooj pov hauv na ces nej xav pab nws los ho pab thiab. Ces kuv kuj muaj lus ua nej tsaug ntau ntau thiab nej tsoom phooj ywg na, ces kuv los ntsib nej no xwb. Kuv kuj tam sim no ntuj kuj yuav tus nag thiab ces kuv kuj yuav rov qab mus tsev thiab. No na tsoom phooj ywg na, kuv ntsib nej no xwb. Muaj dab tsi no los nej ho sau ntawv rau kuv sau qab yom, kuv mam muab kuv qhov chaw nyob rau nej sawv daws thiab.